Careful, Dr. Petrova. Stay behind us. The bunker door should be hidden just inside this tunnel. We need to get you inside. So, dritte Folge Moskau, Kapitel 3, Nervenkrieg. Dring in den Bunker und aktiviert Waffe. Unterhalb vom Kreml in einem Bunker aus der Sowjetzeit befindet sich eine furchterregende Waffe aus dem Kalten Krieg. Wird die aktiviert, gelangt das tödlichste Nervengas, das je erschaffen wurde, ist in die Straße von Moskau und löscht sowohl die Lebenden als auch die Untoten aus. Everybody stay quiet. The door should be on the left. So, probieren wir zuerst ein bisschen leise zu sein. So, Soviet era security console. Typical. Please. Jetzt kann ich auswählen, entweder Panzerfaust, also die Panzer musst du mit dem Mehrfach schießen oder die andere. Ah, das ist eine einfache Wahl, nicht wahr? Gehört auch. How many civil servants did they hide down here? I don't know. Hier, hör auf, voll Pussy. Would have been helpful to know what we're up against. Ah, jetzt da noch Granaten. Hitz, Hitz. Grüezi. Follow the tracks. There is a parallel tunnel. A secret rail network. How deep does this place go? We Gute are not Frage. even close. Nächste Frage. Grüezi miteinander. Halten Sie Abstand. So, wir gehen als allererstes mal die Virusprobe Uncle holen. Joseph was a busy man. Actually built under Brezhnev. As if there's a difference. Jetzt haben wir wenigstens ein bisschen Defense. Close from every angle. Stay Gut, back, Virusprobe, The main genau. bunker door Hier. should be back here. Und jetzt noch die Sprengladung. The system is designed to be opened from the inside. I need to override. Give me a few minutes. Found the door. Someone Gut. take the high ground. Cover Dr. Petrova. Tun wir den da hin. Voltage grid is live. Hoffentlich jetzt nicht grad noch mehr von denen. Noch 34 Sekunden. Blowing the door. Ah, cover blown. Here we go. Who's in here? Lohnt sich nicht. Noch 10. 5 Sekunden. Dann kommen's. Full down. They're coming! So, jetzt wird's ernst, Leute. Jetzt wird's ernst. Oh, All right, let's do this. That screamer needs to die! Schöner Moment. Sie. Wow, der hat einfach Bazooka überlebt. Der scheiß Screamer. Der hat einfach Bazooka überlebt. No more screamer. Krass. Harter Krieger. Meat sacks don't stand a chance. Bada boom. Pow. Boing. Da hat der Zack geschlagen. Noch 41 Sekunden. I think that's it. Schön. Oh, Svetlana. Los, los! Du schaffst es! Du schaffst es! Wir glauben an dich! Nur kein Stress, We got it. Nur ganz in Ruhe. Mach, vorwärts, los! Einfach so zum Abschluss noch. Da einen reinhauen. Gut. Geht schnell, weiter, los. Keine Zeit verlieren. Schnell durch den Bunker. Schnell, schnell. Today is a good day. Komm, los! Oksana, los! Dead. Ja, super. Very nice. Goddamn sentry guns? Of course they got sentry guns. Next you'll show me a laser from space. Our tech isn't that advanced. I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here. Aufmachen. Los, los, los. Opening the hatch. Dankeschön. Danke, Petrova. This Dr. Petrova. A cholinesterase inhibitor. 9 times more effective than the X. Ah, die Viechli da, so gerne ich selber eine hätte, die sind so schwierig zum Eliminieren. Normalerweise. Am besten mit Feuer. Someone left us a Ah, sentry shit. gun. There are Scheiße. more ahead. Nobody expected a rescue. Ah, steh genau vorne vor der Laufbahn. Creep! Nope. Oh, du kleiner Bastard. There's a button for a lift at the end of the catwalk. You Gut. need to get on it. Jetzt gehen wir zuerst den Lift holen. Dankeschön. Jetzt gehen wir zuerst den Lift rufen. Ich kann den in Ruhe runterfahren. Fingers crossed this creaky old shit works. Und jetzt zeige ich euch noch, wo das wir sonst auch noch könnt, Virusprobe holen. Da. Einmal die Virusprobe und da hinten hat es aber eine Sprengladung. Ja. Bitte auch. Wieder. I got a door job. Screamer is calling in more Oh, Kettensäcke. This will do some real damage. Ah, die Spuckis nerven mich so. Die Spuckis. Die infizieren mich die ganze Zeit. Mit Corona. Mit Zombie-Corona. Los, Leute, los, los! That's the way, aha, I like it. Like it! Ein bisschen schief gewesen, ne? Ein bisschen schief. Nur ein bisschen. Meine Schwester wäre jetzt sagen, nur ein bisschen. Reloading! Creep spotted! Control your fire! Asshole. Stay back! Boom! Ja, ich hab gesagt, stay back. Here. Wer nicht hören will. Ja. Ivan. Ah, du hast ja selber eins. Kannst dir selber heilen, Ivan. Okay, I'm good. Check this out. Und weiter geht's. Give me a second. Schnell, schnell. Schnell, schnell, schnell. Shit, shit, shit. Da ist ein Creeper, 100%. Nein. Ist gut. Down you go, bitches! Bitches. Hört da. Nobody does creepy like the Soviets. Sodeli. Kommt näher. Ah, Mami. Danke, Ivan. Don't shoot the glass. They're going to break through! More coming. Get to the next room and trigger the console. Please be lucky. Oh, nice. I'll take what I can. Nice. Hi, cool. Hi. Hallo. Putti, putti, putti. Einmal wieder das Glas verschießen. Door closed, but it won't hold them for long. So, Dali. Dort hinein ist das Gas. The chamber was a makeshift testing lab before the Hulk turned. At least we know it works. Little bit of karma. They were doing their jobs. That's the mixing chamber. You're nearly there. The mixing chamber. Pachoo, pachoo. Pachoo, pachoo. Home sweet home. Holy shit. Call me a crackpot again. So, Defense. Zuerst Defense. A cathedral of death. At the center of the room is a console. Activate it to start the process. Kann man noch Have a brauchen. medkit on them? Wir dürfen nicht jetzt schon kommen, wir haben nicht angefangen. Hallo? Abfahren! At the So. center of the room is a console. Activate it to start the process. I'm badly hurt. Zum nachher sich bedienen, vielleicht hilft's. Have a look at this. Gut, Defense, Leute. Wir brauchen ganz, ganz dringend ein bisschen Defense. Bingo. Oder wart. Ich glaube Nahkampf. Nahkampfwaffen ist besser. Hey, keine Defense. At the center of the room is a console. Activate it to start the process. Ja, das ist ja voll der Schwerfall. Ja gut, dann machen wir so nicht. Dann machen wir den Boom so nicht. Also. A, B, C1, C2. K. Sorry. K ist doch immer gut. Los! Rest in peace. K2. Ich bin unter Beschuss, Freunde! Und ich bin infiziert. Und es schießt mich kein bisschen an. Und ich renne jetzt auch nur noch so. Natürlich nicht. So. Warte, nein, nein, Verband. Verband. Wo ist der Screamer? Der Hund? Ey, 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 ist ganz am Anfang. Da. Und du so? 6, 4. Today is a good day. Fire in the hole. Tank C2. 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 Da ist da hinten. Hier. Hier. C2. Oh, ich hasse Déjà-vu, Leute. Ich bin K2 vorausgegangen. Eh. I turned on the valve. Somebody kill that screamer! Oh, sorry. So, Entschuldigung. Shooting. Zum Glück bin ich nicht hässig auf Feind sein. So, wir müssen noch eins einziges Gate aktivieren. K1. K1. Ja, genau so spricht man da aus. K1. So. Hey, danke für die Tarngasgranate. Du bist voll okay, my friend. So, Deli. That's the final reactant. It's mixing. What the hell is that? That's a bursting charge. To expel the nerve agent into Moscow. Thanks to you, in 6 months it'll be safe to take our city back. Juhui! Hure gut! Dann würde ich sagen, Leute, das war's für heute und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!